Yiem meih maengc meih buangh haaix dauh dongh meih funx duqv jienv jiex, jaaix jiex, maaih mengh hoc jiex nyei mienh yiem meih maengc, meih hnamv jienv naaiv hoc yie naaic jienv mbuo, mbuo hnamv jienv. Mbuo buangh haaix dauh mbuo hnangv nor hnamv taux oc. Meih hnamv jiex nyei se dongh haaix nyungc? Naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hnamv jiex nyei se dongh haaix nyungc yiem yie maengc naaic? Liuz wuov zuqc hnoi maengx naaic gaax meih ganh oc, haaix nyungc naaic longx jiex yiem meih nyei maengc? Meih funx daaih haaix nyungc naaic longx jiex yiem meih nyei maengc? Liuz meih aengx naaic gaax meih ganh oc, haaix nyungc zingh nyeic dongh meih duqv nyei, meih funx duqv longx jiex jaaix jiex zingh nyeic yiem meih nyei maengc? Meih naaic taux meih ganh hnangv nor. Liuz aengx naaic taux meih ganh, haaix nyungc duqv meih maaih dongh meih funx duqv maaih jaax-zinh jiex nyei ga'naaiv yiem meih nyei maengc? Haaix nyungc meih funx daaih maaih jaax-zinh jiex yiem meih maengc? Liuz maaih haaix dauh oc, maaih haaix nyungc laengz nyei waac dongh meih funx duqv jienv jiex nyei laengz ngaengc waac bun taux meih haaix dauh? Liuz meih aengx naaic gaax meih ganh oc, mbuo oix buatc cing nyei oc. Yiem naaiv naaic wuov zuqc hnoi naaiv yie bun mbuo mangc taux aqv. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc naaiv mbuo buatc cing nyei gorngv taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux nernh jiex wuov laanh se Tin-Hungh. Jiex yie gorngv wuov the greatest wuov, nernh jiex oc, nernh jiex wuov laanh se Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo buatc cing gorngv hlo jiex nyei oix fim se hnamv. Liuz da'faam nyungc oc, jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Naaiv hnangv nor nyei. Liuz da'feix nyungc, maaih da'feix nyungc, longx jiex nyei fuqv se yietc liuz nyei maengc. Mv deix biei nyungc naaiv ih hnoi mbuo mangc taux hnangv nor oc. Liuz da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Janx nyei waac gorngv the greatest being is God. Nernh jiex wuov laanh fai nernh jiex wuov dauh oc, se Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei, Solomon ninh hnangv naaiv gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en nyei mienh nyei Tin-Hungh aah! Yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih Tin-Hungh hnangv meih nor. Meih ei jienv meih nyei laengz nyei ngaengc waac yaac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv hnamv dongh gan longx ninh wuov deix. Naaiv yiem Da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 23 yiemc. Yiem Da'yietv Zunh Doic Douh da'luoqc zaang 14 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Naaiv Solomon zoux hungh nyei mienh oc, ninh zoux hungh dongh guai jiex dauh, maaih jiex cong-mengh camv jiex dauh, ninh daux gaux oc. Ninh daux gaux nyei ziangh hoc ninh gorngv mbuox hnangv nor, mv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Weic zuqc Janx nyei waac naaiv gorngv the greatest being naaiv is God. Mv maaih haaix dauh oc, nernh jiex wuov laanh mienh, nernh jiex wuov dauh naaic se Tin-Hungh hnangv. Naaiv naaic jienv nyei, ninh daux gaux naaic hnangv nor nyei. Janx nyei waac naaiv nor, nernh jiex mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac naaic heuc supreme oc, the supreme being. Dongh mv maaih haaix dauh beiv taux, mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor. Weic zuqc haaix nyungc mv dauh Tin-Hungh naaiv Janx nyei waac heuc supreme being fai gorngv the greatest being, nernh jiex wuov dauh oc. Weic zuqc ninh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, ninh gunv nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, ninh zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh, ninh zuoqc mbuo wuov dauh Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh beiv duqv ndongc ninh aqv. Weic naaiv oc, mv dauh Tin-Hungh naaiv Janx nyei waac gorngv the greatest being, the supreme being oc. Yiem diuh yiemc Ging-Sou fih hnangv, Singx Nzung Sou 71 zaang 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, O Tin-Hungh aac, meih zoux horpc nyei jauv mbaengc lungh hlang. O Tin-Hungh aac, se meih zoux hlo haic nyei sic, haaix dauh haih hnangv meih? Nyungc waac naaic hnangv nor nyei, haaix dauh hnangv meih? Maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Naaiv naaic eix leiz hnangv naaic, haaix dauh haih hnangv meih? Mv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Fiev Singx Nzung Sou 71 zaang nyei mienh ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh, nernh jiex nyei Tin-Hungh. Zienh naaic mv haih beiv duqv taux Ziouv. Zienh naaic zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Ziouv dongh zeix nyungc-nyungc daaih dauh. Lomaa Sou ninh gorngv, mbuo naaic zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Baamh mienh naaic zaangc zeix daaih ga'naaiv, mv baac mv zaangc dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv oc, the greatest being naaic se God, Tin-Hungh oc. Nernh jiex wuov laanh naaic se Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, meih zoux nyei jauv-louc se cing-nzengc haic. Maiv maaih haaix dauh zienh ndongc yie mbuo nyei Tin-Hungh hlo. Singx Nzung Sou 77 zaang 13 yiemc, maiv maaih zienh ndongc Tin-Hungh hlo. Zienh naaic baamh mienh longc buoz waac daaih, longc buoz zoux daaih, douz daaih fai diu daaih fai oc, longc ndiangx, longc hieqv, longc bieiv, longc nyaanh, longc jiem zoux daaih hnangv. Mv baac baamh mienh zoux daaih ninh mbuo maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih nzuih yaac mv haih gorngv waac, maaih mba'zorng yaac mv haih tauv qiex. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv oc, ninh gorngv taux mbuo naaiv Singx Nzung Sou maiv maaih haaix nyungc zienh haih hnangv mbuo nyei Tin-Hungh nor nernh jiex hlo fai hnangv nor. Ninh se nernh jiex hlo jiex nyei Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, benx zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Zaangc nyungc-nyungc zienh naaic zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei hnamv, ninh maaih nyei naaic, mv maaih haaix nyungc zienh haih beiv duqv. Maaih haaix dauh maaih haaix nyungc zienh haih hnamv ninh mbuo? Mv maaih oc. Zienh mv haih dau ninh mbuo, mv haih tengx nyungc ninh mbuo. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh haih hnangv. Naaiv naaic ninh hnangv nor gorngv nyei, mv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh nor. Weic naaiv ninh benx dongh wuov nernh jiex dauh. Mbuo mienh waac gorngv, Janx nyei waac jiex gorngv, se daaih gorngv hlo dauh gorngv the greatest. Ninh benx dongh wuov the greatest being oc, the supreme being naaiv bun mbuo mangc taux naaiv, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv gauh hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Singx Nzung Sou 113 zaang 5 yiemc. Baamh mienh zeix nyei zienh oc, ninh mbuo zeix nyei zienh oc naaiv, ga'mienh maaih ga'mienh nyei zienh. Mbuo mangc taux norm deic-bung, norm deic-bung maaih nyungc zienh, taux norm laangz, norm laangz maaih nyungc zienh. Mv baac mbuo nyei wuov dauh Tin-Hungh naaiv, ninh zoux dongh zueiz jienv hlang jiex wuov dauh, zueiz jienv hlang jiex norm dorngx. Ninh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic yiem wuov tin-dorngh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux ninh nyei njang-laangc caux qaqv naaic buangv lungh ndiev oc. Weic naaiv yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc da'yietv jiex wuov joux waac ninh gorngv Tin-Hungh oc. Janx nyei waac gorngv for God. Mv baac mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh. Naaiv se benx nernh jiex wuov dauh Ziouv, nernh jiex norm mbuox, hlo jiex norm mbuox naaiv hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux oc, the greatest being fai gorngv nernh jiex wuov dauh se Tin-Hungh. The greatest being, the supreme being is God. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, the greatest affection, Janx nyei waac gorngv is love. Hlo jiex nyei oix fim oc se hnamv. The greatest affection is love. Hlo jiex nyei oix fim naaic se hnamv oc. Ndo jiex nyei hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Naaiv Janx nyei waac gorngv the greatest affection, ndongc haaix hnamv mbuo naaic gaax. Janx nyei waac gorngv ndongc naaiv hnamv oc. Ninh hnamv gorngv mbuo, ninh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax siev ninh nyei maengc, siev maengc nyei hnamv oc. Naaiv hnangv nor nyei. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Ninh mv zeiz gorngv dongh ninh hnamv mbuo, dongh mbuo longx nyei ziangh hoc ninh hnamv mbuo, mv zeiz oc. Mv baac dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo, ninh zungv siev ninh nyei maengc weic mbuo. Weic naaiv oc, mbuo buatc 1 Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo, hnamv mbuo mienh oc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh maengc. 1 Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc. Ninh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh, ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, zienh naaic nyungc-nyungc mienh zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo mingh lorz zienh. Mv baac mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh, zaangc wuov dauh Ziouv naaic, ninh daaih lorz mbuo. Naaiv benx unique, benx mv maaih nyungc beiv taux oc. Weic naaiv mv daan gorngv naaiv benx hlo jiex nyei hnamv fai gorngv hlo jiex nyei oix fim naaic benx hnamv. Baulo gorngv mbuox E^fe^so Mienh, ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo yaac ndongc naaic hnamv mbuo. E^fe^so Sou 2 zaang 4 yiemc oc, ninh gorngv Tin-Hungh sueih mbuo, mbuo buatc yaac Tin-Hungh ninh mv sueih mbuo baamz jienv zuiz mingh. Ninh nyei hnamv naaic hnangv nor nyei. M'daaih hnangv mbuo zoux domh mienh nor, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv mienh aah, mbuo mv sueih jienv mbuo fu'jueiv zoux waaic jienv mingh. Mv baac weic zuqc gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, zinh ndaangc ninh zeix mbuo daaih mv baac baamh mienh mv muangx ninh, liuz baamh mienh zoux jienv zuiz mingh oc, mv baac ninh mv sueih mbuo zoux jienv zuiz mingh bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh hnamv mbuo liuz ninh bun ninh nyei Dorn oc njiec daaih njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaic bun ninh nyei hnamv naaic hnangv nor nyei, ninh biux mengh ninh nyei hnamv naaic hnangv nor. Nzunc baav mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv, naaiv naaic se Tin-Hungh nyei hnamv, hlo jiex nyei hnamv, ninh nyei oix fim naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo daaih ndongc naaiv hnamv oc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, Janx nyei waac gorngv the greatest affection is love. Hlo jiex nyei hnamv naaic se, Tin-Hungh nyei oix fim naaic se hnamv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem E^fe^so Sou 5 zaang 2 gorngv, meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo nor, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. E^fe^so Sou 5 zaang 2 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh fai gan Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. A'jang yiem mv maengx yie gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc zuotc buo nyungc. Da'yietv mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc zuotc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh wuov deix. Da'faam nyungc mbuo zuqc zuotc dongh jiu-baang, dongh ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mienh, mbuo zuotc hnangv nor. Ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh fai gan Yesu nyei mienh aah, mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn oc. Weic naaiv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic hnamv. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz weic buix gong, mv zeiz gorngv weic zuqc jaauv nzuonx oc, mv baac weic zuqc mbuo hnamv. Da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux bun mbuo, liuz mbuo hnamv mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc hnangv nor. Mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc mingh fai mv oix zuqc mingh, mienh gorngv jienv mbuo, mbuo mv haih fungc zoux, mv zeiz oc. Mbuo mingh weic zuqc mbuo hnamv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mbuox mbuo taux kuv fienx, bun mbuo haih duqv njoux, mbuo yaac oix bun mbuo hiuv duqv kuv fienx weic hnamv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc, liuc leiz ziangx yiem mbuo jiu-baang naaic weic mbuo zoux nyei weic mbuo hnamv. Tin-Hungh ninh njoux mbuo daaih, mbuo hnangv haaix nor haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, biux mengh taux ninh nyei hnamv, mbuo zoux se weic Tin-Hungh nyei hnamv naaiv hnangv nor nyei. Ziouv Giduc Yesu oc, biux mengh ninh nyei hnamv bun mbuo. Ninh gorngv yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo laaic gorngv, Yie zoux naaiv nor daaih Tin-Hungh hnamv deix, zoux naaiv daaih Tin-Hungh hnamv oc. Ging-Sou gorngv mv maaih haaix nyungc zoux daaih bun Tin-Hungh haih nqaeqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv. Mv baac se gorngv oc, mbuo hnamv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, mbuo zuqc zoux sic daaih bun ninh horpc hnyouv, mbuo zuqc zoux sic daaih puix duqv sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc hnangv nor gorngv, mbuo baaux nyei nzung oc, maaih diuh nzung mbuo mienh baaux ninh gorngv, Tin-Hungh nyei oix fiem oc. Mbuo baaux mbuo jangx, Tin-Hungh nyei oix fiem gauh camv jiex yietv zungv. Ninh nyei nzung hnangv nor gorngv, bun ninh nyei zien hnamv oc, hlo jiex nyei hnamv oc, ninh nyei oix fiem hnangv nor bun ninh hnamv. Liuz wuv wuv nyei mingh oc, bun mbuo mangc taux nzung naaic ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei oix fiem naaic gauh camv jiex nyungc-nyungc naaic, bun ninh nyei zien hnamv. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zipv Tin-Hungh hnamv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv oc. Hlo jiex nyei oix fiem naaic se hnamv oc. Yiem naaiv baamh gen nor, se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc camv, mv baac mbuo maaih hnamv oc, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih hmuangv doic hnamv naaic, mbuo nyei gengh maaih lamh hnamv dorngx gormx fungc aqv, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac mbuo haiz taux maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc nor haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh dorngx weic zuqc ninh mbuo haiz jangx maiv mienh hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo. Tin-Hungh hnangv nor hnamv oc, siev ninh nyei maengc weic ninh mbuo. Weic naaiv ninh mbuo qiemx zuqc haiz taux gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo oc. Da'faam nyungc oc, Janx nyei waac gorngv, The greatest treasure is Jesus. Jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem naaiv baamh gen mbuo maaih naaic se Yesu. Maaih mienh camv ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei oc. Mv gunv meih maaih haaix nyungc meih funx jaaix nyei, diqv dauh mienh maaih gauh jaaix deix meih. Mv baac maaih yietc nyungc dongh meih mv haih ndortv nyei oc, jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic se Yesu. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh mbuo buatc oc, hlo jiex nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh oc. Liuz mbuo buatc nernh jiex wuov dauh se Tin-Hungh ndongc naaic hnamv oc. Ninh nyei dongh hlo jiex nyei oix fiem benx hnamv oc, lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Hnamv mbuo baamh mienh oc, mv zeiz gorngv hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv, hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc naaiv se benx jaaix jiex nyei zingh nyeic, Yesu oc, mbuo baamh mienh haih duqv. The greatest treasure. Naaic mbuo baamh mienh haih maaih naaic Yesu Giduc naaic hnangv nor, Tin-Hungh hnamv jiex, jaaix jiex, jienv jiex nyei ninh bun mbuo. Yie hnamv gaax mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc dongh mbuo hnamv jiex, jaaix jiex, longx jienv jiex bun taux mbuo naaic, mbuo maaih hnyouv bun dieh dauh? Mbuo bun dieh dauh naaic bun longx jiex dongh mbuo maaih nyei fai? Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor, jaaix jiex zingh nyeic, dongh hlo jiex nyei zingh nyeic, longx jiex zingh nyeic ninh bun naaic, ninh nyei Dorn Yesu Giduc bun mbuo. Ninh haih bun dieh nyungc nyei mv baac ninh bun dongh ninh nyei ndoqc Dorn oc bun mbuo. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux ndoqc Dorn naaic, zorqv mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo nyei Janx-Gikc waac nor, mbuo mienh waac nor mbuo haiz mv bieqc hnyouv hnangv jiex gorngv mbuo ganh yungz daaih fu'jueiv. Mv baac mv zeiz hnangv naaic oc, mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei dorn yungz daaih nor. Janx-Gikc nyei waac naaic ndoqc Dorn naaic maaih eix leiz gorngv lengc nyei, ganh laanh fai lengc nyei dorn. Maaih eix leiz gorngv mv laanh mienh lengc haic nyei, mv hnangv dieh nyungc oc. Naaiv dorn ninh yaac yietc liuz ziangh jienv nyei. Zinh ndaangc naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic yietc liuz juangc jienv yiem, dongh ninh mbuo zeix lungh zeix ndau ziouc ninh gorngv bun mbuo njiec mingh zeix baamh mienh hnangv nor zoux oc. Ninh zeix baamh mienh daaih ninh mbuo buatc hnangv nor nyei, mv baac baamh mienh zoux zuiz liuz oc. Liuz baamh mienh zoux zuiz liuz, Zaangc Diex gorngv, Yie laengz jienv bun Singx Dorn oc mingh njoux ninh mbuo. Hnangv nor, mv zeiz nor baamh mienh hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv ninh mbuo zuiz. Mv baac yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc oc, liuz nor Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz ninh nziaamv nzaaux mbuo, mietc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mv dauh dorn nor jaaix jiex nyei, mv daan gorngv bun taux mbuo mv baac zuoqc mbuo. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv dauh ndoqc Dorn naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou mv daan gorngv ninh bun jaaix jiex nyei, ninh Dorn bun mbuo daaih njoux mbuo, zuoqc mbuo hnangv, mv baac ninh bun jaaix jiex nyei yietc nyungc benx longx jiex nyei zingh nyeic bun mbuo naaic, ninh nyei Ging-Sou, Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei waac ndongc mbuo a'hneiv yietc zungv zinh zoih nyei fai oc? Naaiv ninh gorngv haaix nyungc nyei, ninh gorngv jaaix jiex nyei zingh nyeic Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo. Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv, fiev Singx Nzung Sou mienh 119 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Ninh gorngv zinh nyaanh nyei jauv naaic mv maaih ndongc a'hneiv. Zueiz jienv loh nyei mienh naaic, mbuo laaic duqv gorngv maaih zinh zoih naaic ninh mbuo a'hneiv fai mv zeiz lorqc. Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv. Tin-Hungh nyei waac haih nunc duqv mbuo. Maaih baengc bueix jienv daic nyei mienh, mbuo laaic duqv zinh zoih naaic haih orn duqv ninh mbuo hnyouv. Mv zeiz lorqc. Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv hnangv. Qiex aav lamh dangx haaix nyungc haih tengx duqv mbuo haih orn duqv hnyouv? Tin-Hungh nyei waac hnangv. Weic naaiv mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, wangc siang ziangh hoc mbuo oix zuqc a'hneiv Tin-Hungh nyei waac ndongc mbuo a'hneiv nyungc-nyungc. Hnangv maaih leiz gorngv maaih ziex dauh mienh longc ninh mbuo ziangh hoc, longc ninh mbuo maengc zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac mv maaih ninh mbuo longc ziangh hoc fih hnangv nyei a'hneiv Tin-Hungh nyei waac. Taux naaiv ziangh hoc naaiv, mbuo mv duqv kuqv nyei, mv zeiz yietc hnyangx zoux yietc hnyangx zoux taux Yesu doqc benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac mbuo gengh doqc taux Tin-Hungh waac, gengh a'hneiv taux Tin-Hungh waac, jorm hnyouv taux Tin-Hungh waac, longc mbuo nyei ziangh hoc doqc Tin-Hungh waac. Dingc jienv gorngv yie mv mangc duqv TV, mv baac yie gengh oix duqv doqc taux Tin-Hungh waac. Maaih deix zungv gengh doqc jiex Lugaa Sou da'nyeic zaang. Yie nzuonx mingh yie doqc nzengc ziangh buonv sou Lugaa Sou, weic zuqc Yesu doqc benx dauh baamh mienh hnangv haaix nor, yie zuqc hiuv duqv deix jauv-louc liuz bun yie haih mbuox mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, Tin-Hungh waac hnangv nor. Mv daan gorngv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh waac gauh a'hneiv jiex zinh zoih hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc nyei nyaanh. Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih mbuox mbuo nor, gauh maaih lamh longc deix waanc-waanc cin-cin nyei jiem-nyaanh oc. Cin-cin waanc jiem-nyaanh maaih lamh longc nor, haaix gorngv, se gorngv oc mbuo nyei maengc nor, zorqv mbuo nyei maengc taux nqa'haav laai taux setv mueiz, mbuo sienx gorngv haaix nyungc mbuo maaih naaic jaaix bun mbuo oc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih baengc dongh haih longx nyei baengc, haaix nyungc haih orn duqv mbuo nyei hnyouv oc. Zinh nyaanh maaih ndongc haaix zungv mbuo buatc yiem mbuo longc, yie longc jienv norm jaa-sic wuov dauh mienh nor, zinh ndaangc ninh zoux norm jaa-sic nyei mienh naaic, lungh ndiev mienh benx guei dauh mienh. Mv baac ninh maaih baengc daaih zorc mv longx oc. Liuz zinh nyaanh maaih ndongc haaix mv haih zorc mv longx, maaih haaix lamh longx, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, nzuonx seix mi'aqv. Mv baac ninh mv maaih lamh kaux dorngx, mv baac zorqv ninh maaih Tin-Hungh, ninh maaih lamh hnamv dorngx nyei. Yie gorngv leiz hnangv nor, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh waac hnangv mbuo a'hneiv yietc zungv nor, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh waac hnangv cin-cin waanc-waanc nyei jiem-nyaanh. Mv baac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 127 yiemc ninh gorngv, Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv jiex zien jiem. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo maaih jiem fai maaih nyaanh maaih mbu'ziex, ninh mbuo hiuv duqv nzengc yiem ninh mbuo nqorngv-famv oc, ninh mbuo jangx duqv nzengc. Ninh mbuo nyaanh an haaix ninh mbuo hiuv duqv nzengc. Maaih nyaanh nyei haaix, maaih jiem nyei haaix, daaih hnangv nyaanh laamz ninh mbuo hiuv duqv nzengc, ninh mbuo jangx duqv nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix, mv baac oc, mv gunv ninh mbuo sienx daaih ndongc haaix lauh, ninh mbuo yaac mv longc ziangh hoc, mv longc qaqv, mv longc za'eix, mv longc dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih nyei hnamv heuc jangx oc, jangx Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh waac daaih zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zorqv ninh mbuo buangh zuqc kaux mv lamh kaux dorngx sic, ninh mbuo haih dorh Tin-Hungh waac daaih nunz ninh mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc nduqc nyungc yiem ninh mbuo hnyouv naaic mv maaih haaix dauh zorqv duqv oc, nyungc-nyungc haih jiex jienv mingh nyei. Zinh nyaanh haaix nyungc haih jiex jienv mingh nzengc oc, mbuo maaih nyei naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic yiem mbuo nyei hnyouv nor, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv, mv maaih haaix dauh zorqv duqv cuotv. Mv gunv haaix nor bueix jienv ndie-sai biauv, mv zungv haih dorh haaix nyungc, mv baac mbuo corc haih jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv nyei, jaaix jiex jienv jiex nyei naaic, the greatest treasure naaic, Yesu oc. Mv daan gorngv Yesu hnangv, mv baac ninh nyei waac oc, bun taux mbuo naaic hnangv nor. Mv daan gorngv Yesu ninh nyei waac hnangv, Baulo ninh gorngv, Yie funx nyungc-nyungc yie maaih nyei oc, nyungc-nyungc se maiv zic zinh oc, weic duqv nyungc-nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Mbuo mienh nyei waac faan daaih gengh heng nyei oc, bun mbuo doqc nor mbuo gorngv ok nyei. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Baulo ninh gorngv nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc, ninh guangc nzengc nyungc-nyungc, ninh funx nyungc-nyungc ninh maaih naaic mv zic zinh. Weic zuqc jaaix jiex ninh duqv nyei naaic se Yesu Giduc oc. Ninh guangc nzengc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc nor, mv baac Janx nyei waac gorngv benx hnangv nqaiv nor. Nyungc-nyungc naaic benx dongh benx ga'naaiv-guangc hnangv nqaiv dongh mv maaih jaax-zinh guangc nyei ga'naaiv nyei ga'naaiv oc. Nyungc-nyungc naaic ninh funx guangc weic zuqc ninh hiuv duqv Yesu Giduc, weic zuqc Yesu Giduc naaic jaaix jiex jienv jiex bun ninh nyei zingh nyeic naaic hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, hiuv duqv Yesu Giduc naaic jaaix jiex nyei jaax-zinh fai gorngv zingh nyeic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc baamh mienh haih duqv nyei. Weic zuqc maaih Yesu oc, maaih yietc liuz nyei maengc. Beiv taux nyungc-nyungc naaic nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Nyungc-nyungc meih maaih nyei oc, haaix nyungc meih maaih baac nyungc-nyungc jiex nzengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo a'hneiv mbuo nyei cie nor, mbuo mangc gaax maengx cie huv laanh wuov duqv mi'aqv oc. Jiex nzingx guangc jienv wuov naaic zinh ndaangc maaih deix mienh piun gorngv zungv njormh, bueix mv njormh. Zinh ndaangc mienh a'hneiv gorx ziangh hnoi longc ziangh hoc nzaaux ninh mbuo cie, fioux ninh mbuo cie gauh camv deix ninh mbuo longc ziangh hoc hoqc Tin-Hungh waac. Mv baac ih zanc guangc jienv benx hieqv mienh dorh daaih mborqv fai dorh daaih nganx fai dorh daaih caeqv hnangv. Mbuo biauv fih hnangv nyei oc, zinh ndaangc 100 hnyangx jiex daaih dongh mbuo yiem nyei ndau-deic oc, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc liuh ninh mbuo funx duqv yaauc gorn ninh mbuo cenv guangc nzengc, mv maaih jaax-zinh. Mv baac Tin-Hungh oc, yietc liuz yiem. Zorngv maaih Tin-Hungh deix oc, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, mv baac duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov. Beiv taux Yesu nor, nyungc-nyungc se hnangv ga'naaiv-guangc fai gorngv mv zic zinh fai maiv lamh longc fai, meih funx oc, yie naaic gaax hnangv nor, meih funx Yesu jaaix jiex nyungc zingh nyeic yiem meih maengc nyei fai? Meih maaih Yesu maaih yietc nyungc oc, maaih nyungc-nyungc hnangv nor meih funx hnangv nor nyei fai oc? Se gorngv meih ndortv nzengc nyungc-nyungc oc, mv baac maaih Yesu nor meih gaux fai? Mbuo nyei maengc hnangv nor gaux bun meih fai oc? Yesu heuc mbuo, ninh gorngv, Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv yaac zanc-zanc jangx jienv wuov norm dorngx. Matv^tai Sou da'6 zaang 2 yiemc taux 21 yiemc oc. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix oc? Mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Mbuo siou mbuo nyei ga'naaiv jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Se gorngv mbuo hnamv taux Yesu oc, mbuo zanc-zanc hiuv duqv gorngv Yesu naaic longx jiex nernh jiex dauh Tin-Hungh. Yesu naaic jaaix jiex zingh nyeic, mbuo zanc-zanc hnamv taux ninh nor, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc yiem taux wuov. Liuz mbuo nyei maaih nyei nyungc mbuo yaac fungx mingh wuov weic ninh. Zoux weic Yesu naaic mv maaih yietc nyungc haih ndortv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo oix mv haih ndortv nyei, nyungc-nyungc yie zoux naaic ndortv oc. Zinh ndaangc yie maaiz norm ga'naaiv daaih zueiz jienv geh. Yie oix jaic nor, zueiz jienv geh cuotv daaih janx maaic 120 ndorn yietc hnyangx oc. Cuotv daaih haiz yie gorngv buatc janx zoux daaih buatc ga'sie jaic gorngv yie oix zoux nor, maaiz daaih geh i ziex hnoi mv yaauc liuz ndui jienv biauv, fu'jueiv nzaaux ga'naaiv lui-houx ndui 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 gorngv zoux yie youx haic mv haih nor zoux tor daaih an jienv ndau guaic oc. Liuz an jienv naaic mv maaih dauh longc mv maaih dauh zoux, dieh hnyangx yie mingh taux mangc oc, buatc janx maaic 20 ndorn hnangv. Yiem nyei hiuv duqv gorngv naaic, o, yie zuqc nduov mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv yietc nyungc yie zuqc nduov naaic weic zuqc hnangv nor dieh hnyangx hnangv nor. Yie maaih dauh janx-doic oc, ninh maaiz norm GPS, an jienv ninh cie norm GPS kov cuotv daaih oc, zinh ndaangc naaic 2300 cuotv daaih ninh maaiz 2000 ndorn norm ga'naaiv naaic. Maaiz daaih an jienv norm cie ninh gengh hei gorx mingh taux ndau gorngv naaic mv maaih haaix dauh mienh maaih, jiex yie ganh maaih nor. Liuz 10 hnyangx jiex mingh oc, ninh maaiz norm ga'naaiv oc, fih hnangv nyei gauh yaauc, maaiz nduqc 100 ndorn hnangv. Liuz ninh maaiz daaih oc, 3 hnyangx jiex daaih hnangv ninh mv longc mi'aqv. Ninh gorngv ih zanc maaih haaix dauh oix dorh i nyungc ga'naaiv, mienh haaix dauh dorh jienv i norm ga'naaiv, ninh nyei phone haih zoux mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, nyungc-nyungc jaax-zinh nyei naaiv baamh gen naaic ndortv jienv njiec hnangv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, zoux Tin-Hungh jaaix jiex bun mbuo, weic Tin-Hungh. Mv daan hnangv, zoux weic Yesu naaic mv maaih nyungc ndortv. Yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun taux mienh zungv ndortv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Maaih deix mienh zoux liuz weic Yesu, ninh mbuo zungv hiuv duqv Ziouv, yie ziouc haih zoux naaiv. Yesu gorngv, dongh meih hnangv nor zoux ziangh hoc, dongh meih hnangv nor zoux ziangh hoc mbuox meih. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux da'feix nyungc. Yie gorngv taux mbuox mbuo, Janx nyei waac gorngv the greatest blessing is eternal life. Longx jiex nyei fuqv oc. Longx jiex nyei fuqv mbuo baamh mienh haih duqv naaic yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc oc, mbuo maaih yietc diuh maengc mv lauh jiex. Mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih norm ziangh hoc zuqc daic aqv. Mv baac daic liuz mbuo yiem haaix norm dorngx oc, mbuo lingh wuonh yiem haaix norm dorngx oc, naaic jienv bun mbuo weic zuqc naaic yietc liuz yietc seix. Mbuo lingh wuonh naaic mv haih daic oc. Ndortv deic nyuoqc yietc liuz fai yiem tin-dorngh yietc liuz hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc fai longx jiex nyei fuqv fai naaic benx yietc liuz nyei maengc. The greatest blessing is eternal life. Yietc liuz nyei maengc naaic hnangv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux zuiz-mienh. Mv baac zuiz-mienh ganh oix zuqc ginv, oix zuqc guangc ninh mbuo zuiz, oix zuqc daaih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo haaix zanc naaic lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh cau fiem taux ninh mbuo, Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ganh zuqc ginv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, ginv daaih sienx kaux Yesu, ginv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv, ginv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc. Hiuv duqv Yesu fai caux Yesu maaih jiu tong, naaiv se benx njoux en nyei eix leiz oc. Mbuo sienx Yesu nyei. Ninh gorngv eix leiz, Yesu nduqc dauh hnangv haih njoux lungh ndiev mienh. Duqv zipv Yesu fai gorngv zipv Yesu nyei mienh oc, duqv longx jiex nyei fuqv baamh mienh haih duqv yiem naaiv baamh gen. Yie duqv ziex nyungc longx nyei oc yiem yie nyei maengc. Yie jangx zuqc ziex nyungc mbuo duqv longx nyei yiem mbuo nyei maengc, mv baac mv zeiz longx jiex nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih hmuangv doic benx longx nyei fuqv, mbuo maaih auv benx longx nyei fuqv, mbuo jangx duqv mbuo duqv dauh dauh fu'jueiv benx longx nyei fuqv. Yiem mbuo nyei maengc mv zeiz gorngv dieh dauh mv jienv nor, mv baac mbuo dauh dauh mbuo gengh haih la'kuqv oc. Mbuo buatc taux naaic weic zuqc mbuo mv duqv seix jiex oc. Duqv seix liuz mbuo gengh haih la'kuqv taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv mbuo zoux maa fai zoux haaix nyungc fai zoux die mienh fai hnangv nor, mv deix naaiv longx nyei fuqv oc. Mv gunv gorngv da'yietv jiex nzunc mbuo duqv niouv cie fai ni, mv gunv gorngv da'yietv jiex nzunc mbuo duqv bieqc norm siang-biauv fai ni, mv deix naaiv yietc zungv longx nyei Tin-Hungh nyei fuqv oc. Mv baac mv deix yietc zungv fuqv naaiv haih jiex jienv mingh nyei. Mv baac longx jiex nyei fuqv oc, longx jiex nyei fuqv naaic dongh mbuo sienx kaux Yesu Giduc, dongh mbuo zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei ziangh hoc, zipv Yesu, dongh longx jiex nyei fuqv baamh mienh yiem naaiv baamh gen haih duqv. Weic naaiv oc, norm-norm taux Christmas naaiv oc, yie hiuv duqv maaih deix mienh wuov longc ziangh hoc camv gorngv mingh maaiz ga'naaiv bun ninh mbuo hmuangv doic. M'deix naaic jienv nyei oc, mbuo zoux hnyouv jangv hnyouv ndaauv siev mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh siev oc, mbuo bun zingh nyeic weic zuqc mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei zingh nyeic mbuo, mbuo bun zingh nyeic mienh hnangv nor, benx fangx hnangv nor nyei. Liuz wuov zuqc hnoi duqv zipv zingh nyeic mienh maaih eix leiz gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh zingh nyeic oc, hnangv nor benx fangx hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex zingh nyeic mbuo haih bun mienh naaic, mbuox mienh taux Yesu oc, weic zuqc Yesu naaic benx longx jiex nyei fuqv, yietc liuz nyei maengc naaiv longx jiex nyei fuqv dongh mbuo haih duqv naaic benx yietc liuz nyei maengc. weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jiex nyei bun mbuo mv daan hnangv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc. Mouz laanh mienh benx zuiz-mienh oc. Zuiz nyei jaax-zinh fai zuiz nyei gong-zinh aah zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oc, Yesu Giduc oc, dongh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yietc liuz nyei maengc naaic benx longx jiex nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Longx jiex nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh ninh zoux zorng-zengx, ninh gorngv oc, dongh naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih, yiem Yesu daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. 1 Yo^han Sou 5 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Yietc liuz nyei maengc se maaih, mv zeiz gorngv mbuo haih bietv duqv. Maaih deix mienh gorngv, yie zoux longx daaih nor daaih yie sienx Tin-Hungh lorqc. Mv zeiz lorqc. Yesu ninh gorngv, mv zeiz mienh longx mienh qiemx zuqc ndie-sai, mv baac mienh waaic mienh. Njoux en naaic mv maaih haaix dauh bietv duqv oc. Yietc liuz nyei maengc mv maaih haaix dauh bietv duqv. Mv zeiz gorngv mbuo haih bietv duqv, mv baac yietc liuz nyei maengc naaic mbuo haih zipv duqv. Mouz laanh mienh haih zipv oc. M'daaih hnangv mbuo bun zingh nyeic meih nor, mienh maaih hnyouv mbeu daaih bun meih oc, beu duqv longx gau bun meih. Mv baac meih mv maaih hnyouv zipv, meih daaih mv duqv oc. Meih zuqc zipv daaih oc, koi daaih meih daaih buatc taux nyungc, meih daaih a'hneiv dongh meih duqv nyei. Tin-Hungh naaic hnangv nor, yietc liuz nyei maengc naaic mbuo mv haih bietv mv duqv, mv baac yietc liuz nyei maengc naaic mbuo haih zipv duqv, weic mbuo sienx kaux Yesu. Weic Yesu gorngv mv zeiz gorngv mbuo haih zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mv zeiz gorngv mbuo haih bietv duqv, mbuo haih zornc duqv. Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv bun mbuo mv maaih haaix dauh haih ceng oc, haih gorngv waac-maux fai gorngv mbuo bietv duqv fai mbuo longx daaih duqv fai. Mouz laanh mienh, E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc, liuz mv daaih naaiv mbuo nyei maengc oc, wuov hnangv nor mbuo buatc taux longx jiex nyei fuqv oc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo nyei maengc mbuo ziangh daaih mbiuv jienv ei jienv dongh mbuo duqv nyei fuqv hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo duqv nyei fuqv lorqc, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic mv mbiuv maaih gorngv mbuo duqv nyei fuqv. Zorngv mbuo maaih duqv Tin-Hungh nyei fuqv ndongc naaiv longx fuqv naaic, mbuo zuqc maaih nyungc mbiuv oc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz nqa'haav nzutc nor nyei waac oc, yie gorngv mbuox mbuo longx jiex cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc fai gorngv yiem yie nyei maengc se bun mbuo hiuv taux Yesu Giduc. Yie sienx gorngv hnangv nor, longx jiex nyei sic cuotv daaih yiem meih maengc naaic, meih hiuv duqv Yesu Giduc. Weic zuqc maaih Yesu oc, maaih yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo hiuv taux ninh, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo. Naaiv se hlo jiex nyei zingh nyeic mbuo haih duqv aqv. Longx jiex, hlo jiex, nernh jiex Tin-Hungh zingh nyeic naaic yietc zungv yiem Yesu Giduc. Weic mbuo sienx Yesu mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, jaaix jiex nyei fuqv bun taux mbuo. Jaaix jiex zingh nyeic oc, mv maaih haaix dauh. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc mbuo duqv nyei, mbuo gengh funx longx nyei. Mv baac mv deix duqv daaih lauh jienv mingh mv maaih jaax-zinh, mv maaih zingh nyeic. Dongh mbuo duqv nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv gauh lorqc, mv baac mingh i ziex caamx nor mv maaih, mbuo mv jorm ndongc naaic mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Fih hnangv nyei oc, hlo jiex jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo haih zipv duqv naaic baeqc baeqc duqv nyei. Maaih camv nyei oc, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc bietv ziex nyungc nyei oc. Bietv ziex nyungc mbuo duqv daaih zungv mv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Mbuo hnamv taux mbuo qiex dangx coc mv maaih jaax-zinh aqv. Mv baac dongh mbuo baeqc baeqc duqv nyei, dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, dongh Yesu oc, douz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Naaiv jienv nyei oc, ninh nyei Dorn, ninh nyei njoux en, ninh nyei hnamv, ninh nyei fuqv bun taux mbuo naaic, baeqc baeqc zipv duqv. Baeqc baeqc zipv duqv oc, mv zeiz mbuo ziqc duqv. Yie hnamv taux naaiv, yie hnamv zaaic oc, hnangv nor mbuo zoux haaix nyungc oix zoux, oix ziangh, oix zoux nyungc-nyungc bun mbuo haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv, haih bun Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Jaaix jiex nyei dongh mbuo haih duqv nyei oc. Maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc, maaih lamh kaux dorngx yiem mbuo nyei maengc, maaih laengz jienv jiex nyei laengz ngaengc waac yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic, mbuo maaih nyungc-nyungc. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong bun mbuo naaic, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx. Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh se hlo jiex, nernh jiex, jaaix jiex, longx jiex wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo bun nyei fuqv yaac hlo jiex, jaaix jiex, longx jiex nyei fuqv bun taux mbuo. Mv daan hnangv oc, ninh nyei oix fim bun taux mbuo oc. Dongh mv nyungc Tin-Hungh naaiv bun mbuo, mbuo hnamv zaaic ninh nyei hnamv oc. Hnangv yie gorngv mbuo caux mienh naaiv, zorqv mbuo zoux haaix nyungc horpc deix nor, deix baav mienh zungv a'hneiv mbuo, ninh mbuo zungv hnamv mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh naaic, dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo nyei, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ninh mv hnamv mbuo. Weic ninh nyei ndongc naaiv hnamv, ndongc naaiv hlo nyei hnamv, ndongc naaiv nernh nyei hnamv, ndongc naaiv gengh longx nyei hnamv, jaaix nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo fungc haih hnangv nor dau nzuonx dongh longx jiex nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei. Hnamv zaaic oc. Weic naaiv oc, jienv nyei mbuo nyei maengc, yie naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh, maaih haaix nyungc, dongh haaix dauh mienh oc, hiuv duqv nyungc Tin-Hungh, liuz mv oix sienx nyungc Tin-Hungh? Mv dauh Tin-Hungh naaiv haaix dauh mv oix zipv ninh zoux Ziouv? Dongh nyungc Tin-Hungh naaiv maaih haaix dauh mv oix hiuv duqv? Dongh nyungc Tin-Hungh naaiv maaih haaix dauh mv oix maaih mv dauh Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc? Maaih haaix dauh mv oix ei dauh Tin-Hungh? Maaih haaix dauh mv oix maaih nyungc hnamv? Naaiv jiex nyei mbuo maengc oc, maaih haaix dauh mv hiuv duqv naaiv oc? Mbuo sienx dauh Tin-Hungh nyei fai oc? Ih naaic gaax mbuo, mbuo sienx dorh jiex gorngv dauh Tin-Hungh fai oc? Dongh nernh jiex wuov dauh oc, nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh aqv oc. Dongh ninh oc, ninh nyei oix fiem oc, longx jiex nyei oix fiem, jaaix jiex nyei oix fiem naaic dongh hnamv mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Ninh bun longx jiex nyei fuqv, jaaix jiex nyei fuqv oc. Mv daan gorngv bun jaaix jiex zingh nyeic mbuo, ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, jaaix jiex nyei fuqv duqv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv dauh Tin-Hungh oc, maaih haaix dauh mv oix sienx ninh? Mbuo daaih naaiv mienh, mbuo duqv sienx nyei mienh oc, mbuo gunv sienx jienv mingh, jaa jorm hnyouv jienv mingh, dongh mv gaengh sienx wuov deix oc, mbuo zuqc sienx. Sienx jienv mbuo mv gaengh hiuv duqv mbuo mbienv wuov deix oc, mbuo zuqc sienx wuonv ninh. Naaic jienv nyei oc, weic zuqc wuov dauh Tin-Hungh naaiv longx jiex wuov dauh Tin-Hungh bun taux mbuo nyei maengc, jaaix jiex wuov dauh, nernh jiex wuov dauh. Ninh nyei fuqv bun mbuo naaic gengh jaaix haic, mbuo hnamv zaic oc. Yie hnamv jienv mbuo buatc dongh yie sienx dauh Tin-Hungh, mbuo gorngv gengh longx haic dauh Tin-Hungh naaic, yie oix hiuv duqv ninh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo haih hiuv duqv ninh oc, weic zuqc mbuo doqc ninh nyei waac yiem wuov Ging-Sou. Liuz mbuo haih hiuv duqv ninh oc, haih maaih caux ninh jiu tong.